Txiv, es hlob lawv hais tias hlob lawv tau npua noj es ua ntshav ciaj noj es kom koj mus tom hlob lawv no. Tub, yus hais koj na, kuv yog tus laus kiag kuv twb tsis tau dag ho, me tub cas koj yuav dag kuv li no? Koj dag dhau. Ua li cas es tus laus ntawd es kawm kho ib hnub ib hnub xwb tsis pub rau peb cov hluas kawm seb zoo li cas ne? Ntshe kuv sim mus dag soj, mus dag hais tias hlob lawv ua ntshav ciaj noj es kom nws khiav mus es kuv thiaj tau kov xwb. Dag txiv zaum ib. Txiv, es hlob lawv hais tias hlob lawv tau npua noj es ua ntshav ciaj noj es kom koj mus tom hlob lawv no. Me tub, koj dag kuv xwb pob, es hlob lawv twb tsis tau npua noj ne. Tag kis no kuv mus tom hlob lawv los es hlob lawv twb tsis ua dab tsi ne. Tiag ho txiv, koj tsis ntseeg koj sim mus mas. Tam sim no hlob lawv tab tom tua npua noj, kuv twb qhuav los tod los ne. Los yog li ntawd kuv sim mus saib soj, koj dag los tiag os. Zaum no tau kov khob lawm lawm, zoo siab tshaj plaws li. Tej laus nws mas cas ruam li, tsam coj yus dag thiab lauj. Ua tub los yawg Soob Nraum, koj tuaj no muaj dab tsi dag? Kuv tus tub hais tias nej tau npua noj na es nej ua dab tsi na? Hais tias kom kuv tuaj nrog nej ua ntshav ciaj noj no es nej ua dab tsi os? Yawg Soob Nraum, peb niam tua npua noj na, peb twb tsis ua dab tsi ne, tag kis no peb nyob li nyob xwb na, koj twb tuaj cuag peb zos ntawd li. Yog li ntawd ces kuv rau kuv tus tub dag los? Thov txim na, ntawd kuv rov qab los. Me tub, cas koj yuav dag kuv li no? Koj dag dhau. Thov txim os txiv, twb yog hais tias kuv pom koj kov khawm ib hnub ib hnub no es kuv tsis tau kov li es kuv thiaj li ho txwm dag koj li ntawd xwb os, thov txim na. Lwm zaus mas tsis txhob dag luag tus laus lawm na, dag tsis tau dag npam lauj. Ua li ntawd mas txiv, lwm zaus mas tsis dag koj los. Dag phooj ywg. Tuaj los npawg, ua cas ntu no tsis pom koj tuaj ntawm kuv na? Tsis yog yuav poj niam thiab tham tau hluas nkauj lawm es, puas nrog hluas nkauj tham lawm es thiaj tsis tuaj cuag kuv zos lawm los cas na? Tuaj los mas, twb yog hais tias ntu no es hauj lwm ntau ntau thiab thiaj tsis tau khoom tuaj xwb. Ub npawg, tsis nco qab koj lawm, muaj tus hluas nkauj tau zoo nkauj thiab ntxim tias nws nyiam koj kawg, koj mus tham nws, nws nyiam koj heev li ho. Koj sim mus tham seb, zoo nkauj tiag tiag li ho. Tiag tiag li los npawg? Yog li ntawd kuv sim mus saib soj, tus hluas nkauj tod puas nyiam kuv thiab. Zaum no tau tus phooj ywg ntawd lawm thiab mas zoo siab tas tas li. Cas kuv txoj kev dag yuav leej ua li lauj. Tus no koj tuaj dab tsi na, koj tuaj dab tsi txog ntawm no na los? Tus muam es, kuv tus phooj ywg thiaj hais tias koj nyiam nyiam kuv es kom kuv tuaj tham koj no ne, cas koj hais li koj mas? Ho, kuv twb tsis paub koj es kuv tham koj li cas na? Thiab koj tus phooj ywg ntawd kuv twb tsis paub li ne, cas koj hais li koj no, kuv twb tsis paub ne. Thov txim os, tej zaum ntshe kuv raug nws dag lawm xwb. Thov txim ntau ntau nawb tus muam, yog li ntawd ces kuv rov qab lawm. Tus nus, cas koj yuav haib thiab koj yuav zoo nraug li na? Ntxim tias nej muaj nyiaj kawg li puas yog, los yog tias koj lam ua khwv xwb na los? Ub tus muam, peb mas muaj nyiaj tshaj li na, peb mas caij nkoj caij lub kees xwb na. Koj tau kuv mas peb mus nram tej tab laj los tej nroog mas peb twb tsis plawg tau lawm ho. Muaj neeg ev yus huv si ho. Koj tsis ntseeg koj sim los yuav kuv mas. Puas tias mas ntshe koj dag kuv xwb pob. Ntshe koj lam hais xwb, koj tsis muaj ib tug neeg tau nkauj caij a. Tiag los mas, yog koj tsis ntseeg kuv ces koj kuj mus nug kuv txiv nug kuv cov phooj ywg xwb. Koj mus nug lawv mas. Tub, koj tuaj los koj tuaj no muaj dab tsi na? Txiv hlob, kuv tuaj no mas tsis muaj dab tsi, tab sis koj tus tub txawj dag dhau lawm. Dag kuv hais tias hluas nkauj nws nyiam nyiam kuv, mus tham hluas nkauj muab kuv cem cem hluas nkauj, hais tias hluas nkauj twb tsis paub kuv, hluas nkauj tham kuv tau li cas no na, koj tub mas txawj dag dhau na. Tub, yus hais koj na, kuv yog tus laus kiag kuv twb tsis tau dag ho. Koj yog hais koj na, koj tsis paub tias nws twb dag kuv tias kuv tus hlob lawv mas nws tua npua noj, es kom kuv mus nrog lawv ua ntshav ciaj noj, mus txog tod lawv niam tua npua noj. Yus hais koj no kuv twb tau dag lawm ho. Txiv hlob, hais kom koj tus tub tsis txhob dag dag tsam ib ntsis peb muab ncaws no na, hais li ntawd rau koj tus tub. Ua li ntawd los mas tub, koj mam li hais rau kom nws txhob dag nej los. Li ntawd xwb. Niag ntsej muag, cas koj yuav dag ua luaj li, koj niam dag hais tias hluas nkauj nyiam kuv no ne, kuv mus hluas nkauj twb tsis paub kuv no ne, thiab twb tsis paub koj no ne, cas koj yuav dag ua luaj li. Thov txim, kuv lam dag koj xwb. Tus hluas nkauj ntawd yeej tsis paub as, twb yog kuv pom dua kev, kuv lam hais li ntawd rau koj xwb. Thov txim na. Lwm zaus koj tseem dag kuv thiab mas tsis tau kiag li na. Koj tseem dag kuv lwm zaus thiab ces koj muaj ncaws kiag ntag. Li ntawd los mas, lwm zaus kuv mam li tsis dag koj los. Thov txim phooj ywg, twb yog kuv pom nws zoo zoo nkauj kuv lam dag koj mus tham seb nws puas nyiam koj xwb no na. Nyob zoo tus Dus, es koj paub ib tug tub hluas hnav lub tsho xiav xiav es nyob qhov twg na? Tus muam, koj hais kuv tus npawg Txawj Zab xwb koj. Tus ntawd ces nyob ntawm peb zos los mas, es muaj dab tsi no? Txawj Zab nws hais tias nws niam muaj muaj txiaj muaj tsheb, muaj muaj nkoj no ne, nws dag los thiab na. Tus muam, koj ces raug nws dag los? Nws mas txawj dag, nws twb dag nws txiv dag kuv huv si na. Koj tseem ntseeg nws ces koj raug nws dag lawm. Tsuav li no xwb, sib ntsib dua, kuv ceeb ceeb laj mloog tej niag lus dag ntawd li os.